Паян Пӑр керменӗнче ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансен уявӗ пулать. Ӑна кашни ҫулах уй-хир ӗҫӗсем вӗҫленсен йӗркелеҫҫӗ. Унта агропромышленноҫ комплексӗнчи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетеҫҫӗ, чи хастаррисене чыслаҫҫӗ. Республикӑра тӑван ҫӗре юратакан хресчен сахал мар. Акӑ, Тӑвай районӗнчи 70 ҫулти Леонид Канясев фермер та ырми-канми ӗҫлемесен хуҫалӑха ҫирӗп тытса пыраймӑн, тет. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулин те кӗрӗк арки йӑваласа лармасть вӑл. Ун патӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Леонид Канясев кунсерен тӑваттӑра вӑранать. Ир-ирех тӑрсан хӑйне лайӑх туйнине, кун каҫа чылай ӗҫ тума ӗлкӗрнине пӗлтерчӗ вӑл. 2006 ҫулта Леонид Васильевич фермер хуҫалӑхне йӗркеленӗ. Ӑна аталантарса пынӑ май икӗ ҫӗнӗ трактор туянма вӑй ҫитернӗ. Енисей комбайн валли банкран 900 пин тенкӗ кивҫен илнӗ. Ӑна тепӗр икӗ ҫултан тӳлесе татӗҫ. Ял таврашӗнчи ултҫӗр ытла гектар ҫӗрпе усӑ курать, тыр-пул ӳстерет. Кӑҫал тухӑҫ аван пулнӑ, кӗлетсем тулли. 200 гектар многолетний нумай ҫул ӳсекен курӑксем выльӑхсем валли. Унтан хамра валли, выльӑхсем валли ҫӑлса илетпӗр те халӑха сутатпӑр илекеннисене. Хӗлле те, ҫулла та хресченӗн яланах ӗҫ пур. Леонид Васильевича хуҫалӑх йӗркеленӗшӗн тав тӑваҫҫӗ ял ҫыннисем. Унччен пулнӑ совхоз тахҫанах юхӑннӑ. Фермер пӗрлешӗвӗн ҫурт хуралтипе усӑ курать. Халӗ кунта тырӑ тирпейлеҫҫӗ. Елена Зайцева районти ӗҫпе тивӗҫтерекен центртан сӗннипе килнӗ кунта. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисем те фермер патне ҫул такӑрлатнӑ. Эпир халь тырӑ алӑпӑр. Ҫавна алласа кӗртсе тепӗр ҫул валли хатӗрлемелле, акма, вӑрлӑх. Биржӑра ӗҫ пур терӗҫ те ҫакӑнта пока мана эп хам та кунтах пурӑнап ҫак ялтах, мана аякка мар, ҫӳреме инҫе те мар, ҫавӑнпа ҫакӑнтах пока пулӑшас-ха терӗмӗр. Коллектив питӗ лайӑх, туслӑ. Ӗҫе пайласа тӑмастпӑр, ку хӗрарӑм ӗҫӗ, ку арҫын ӗҫӗ тесе пайласа тӑмастпӑр. Уй-хиртен трактор ванса кӗчӗ, комбайн ванса кӗчӗ, пурте пӗрле питӗ кӗске вӑхӑтра ремонт тӑватпӑр. Туса ремонт туса кӑларса яратпӑр уя. Хӗрарӑмсем те пырса пулӑшаҫ. Леонид Васильевича ҫемйи самай пулӑшать. Ывӑлӗ техникӑпа уй-хирте ӗҫлет, кинӗ выльӑхсене пӑхать. Канясевсем ӗне вӑкӑр та тытаҫҫӗ, аш-какай, сӗт сутса тупӑш илеҫҫӗ. Хуҫалӑха тытса пыма ҫӑмӑл маррине ӑнланса ҫывӑх ҫыннишӗн тӗрек пуласшӑн вӗсем. Эпӗ ӗне сӑватӑп. Ир, ирхине, каҫхине ӗҫ пур таран урӑх ҫӗрте пулӑшса парап. Ара, канӑр тесе калатпӑр та ӗнтӗ. Ун ҫо ӗҫлес килет, пире пулӑшас килет ӗнтӗ, тӳрӗ ҫулсене тӑратас килет ӗнтӗ. Ҫам пек ӗҫлетпӗр вара. Леонид Васильевичпа Зоя Петровна 50-мӗш ҫул пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Мӑшӑрӗ валли те ӗҫ пайтах. Хуҫалӑхра тӑрӑшакансене кунсерен апат пӗҫерсе ҫитерет вӑл. Ялан хусканура пулни сывлӑхшӑн усӑллӑ пулнине тӗпе хураҫҫӗ вӗсем. Ҫынна ырӑ тусан ӗҫсем те ӑнса пыраҫҫӗ, теҫҫӗ Канясевсем. 70 ҫулта ӗҫлеме вӑй-хал пултӑр тесен сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнмаллине пытармасть Леонид Васильевич. Сӑмах май, вӑл 30 ҫула яхӑн эрех-сӑра ӗҫмест, чӗлӗм туртмасть. Сана ҫын усал тусан та эс на хирӗҫ ан тапӑр, ӑна ырӑ патапӑр. Вот вара пулать. Хамӑр тӑрӑшсан тур пулӑшать. Пӗр суймасӑр калап. Ытларах ялта пурӑнакан ҫынсене пултӑр пӗринче ҫӗрсе сухаламасан, тыр-пулне туса илмесен ытти ялти ҫынсен те вит ытти ҫӗре кайса тырри-пуллине илес пать усраҫ выльӑхсем пакка, ӗнисене те тытаҫ. Эпир тата сыснасем те тытатпӑр, сысна ҫурисем илеҫ пирӗнтен, унтаҫ. Леонид Васильевич ӗҫ майне пӗлсе ҫитнӗ. Вӑл агроном та, зоотехник та, тракторист та. Ҫирӗп кӑмӑллӑ, йывӑрлӑхсене парӑнтарма пултаракан йӗркелӳҫӗ. Ӗҫне кура ӑна чылай награда парса чысланӑ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑхӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ вӑл. Нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшнӑшӑн Ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав орденне тивӗҫнӗ. Кун пек ордена Чӗмерти виҫӗ ҫын илнӗ иккен. Ялта ҫамрӑксем сахалланни, ҫуртсем пушанни пӑшӑрхантарать фермера. Май ҫитнӗ таран вӑл обществӑлла пурнӑҫа хастар хутшӑнать. Масар хӳмине ҫӗнӗрен тытрӑмӑр. Ҫав ӗҫре вӑл тӳлевсӗрех пире пулӑшрӗ. Кивӗ хӳмесе тасатса пуҫтарса ҫӗнӗ вырӑн туса пачӗ. Уншӑн укҫа-тенкӗ ыйтмарӗ вӑл. Пулӑшать пире, вӑй ҫитнӗ таран пулӑшать. Пурнӑҫне ял хуҫалӑхӗпе ҫыхӑнтарнӑшӑн фермер кӑмӑллӑ. Патшалӑх та ҫулсерен пулӑшать. Элита вӑрлӑх туяннӑшӑн, сӗт туса илнӗшӗн, ҫӗрпе усӑ курнӑшӑн субсиди пани хавхалантарать ӑна. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Екатерина Янгалакова.